Кадерле тугандар, имадаштар, кан кардәшләр. Миңа Аллаһ Тәгалә шигырь язу һәләтен бирде. Һәм әлеге вакытта минем бик күп шигырьләрем бар. Аллаһ Тәгалә исеменә, Гайса Мәсих исеменә язылган, үзенең дин исеменә. Шуларның берсен һеҙгә дә ишеттергем килә. Был шигыремнең исеме «Эй башҡортом, иман килтер». Эй башҡортом, иман килтер, доға ҡылып бары Гайсаға, милләтеңде шул саҡ һаҡлар Хоҙай, ҡыҙыҡмаһаң бүтән Аллаға. Эй башҡортом, доға ҡыл һин, ҡалдыр мәжүсиләр йолаһын, йөрәгеңдә иман артһын өсөн, Раббым үҙе изге һүҙен юраһын. Эй башҡортом, уҡы изге яҙма, ярҙамынан һине Хоҙай айырмаҫ, йәнеңә һинең бирер ул шифа, иҫемлектән төшөрөп ҡалдырмаҫ. Эй башҡортом, Алланы данла, насип ҡыл йәннәткә ирешергә, Раббым ҡалдырмаҫ һине фатиханан, керер өсөн изгеләр рәтенә. Эй башҡортом, Хоҙай артынан атла, барлыҡ гонаһтарыңды ҡалдырып, тәүбә итеп Гайсаны һин һайла, ғүмерең бөткәс, тормаҫ өсөн ҡайғырып. Амин.